chết ơi buông hai nữ lai sro nong chăm piêng pi rung tuần tình tiếng chuông đã ói con say ơi chết ơi buông hai nữ lai បាទខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរលោកលោកស្រីលោកយាយលោកតាលោកពូអ្នកមីងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែបើកស្ដាប់វីដេអូថ្មីរបស់ខ្ញុំបាទនៅថ្ងៃនេះបទចម្រៀងអំបញ្ញមិញដែលខ្ញុំបាទច្រៀងបន្តិចហើយបន្ទាប់មកចាក់នៅបទចម្រៀងដើមមួយបទបាទប៉ុន្តែមិនទាន់បានចប់ទេគ្រាន់តែចាក់ក្បាលចម្រៀងឲ្យបងប្អូនបានស្ដាប់បន្តិចនេះច្បាស់ជាបងប្អូនលោកយាយលោកតាលោកពូអ្នកមីងគ្រប់កន្លែងដឹងហើយថាប
ខ្ញុំបាទឈ្រៀងមិនសូវពីរោះទេបាទជាស្រ័យផងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពីព្រោះអីមិនមែនជាអ្នកចម្រៀងគឺជាអ្នកអធិប្បាយប៉ុន្តែខ្ញុំបាទស្រឡាញ់នៅចម្រៀងមួយបទនេះណាហើយក៏សង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសលោកយាយលោកតាឬក៏អ្នកដែលនិយមគ្រប់គ្រងស្ដាប់បទចម្រៀងមរតកដើមក៏នឹងពេញចិត្តបទនេះដូចគ្នាហើយ ជ្រៀងមិញនឹងគឺជ្រៀងអត់បានព្រៀងទុកទេបាទអញ្ចឹងខុសត្រូវយ៉ាងណាជាស្រ័យផងណាបងប្អូនអញ្ចឹងថ្ងៃនេះនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំបាទនឹងបានលើកឱកាសបាទយកឱកាសនេះដើម្បីបង្ហាញជូននៅចម្រៀងជិតបួសដែលជាចម្រៀងមួយបទប្រវត្តិនៃបទនេះគឺមានវ័យចំណាស់បាទប៉ុន្តែក្រោយមកគឺមានការប្រែប្រួល ដែលថតជាផ្លូវការគឺនៅក្នុងរវាងឆ្នាំទសវត្សរ៍ទី70ហើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូននឹងទទួលជ្រាបនៅសាវតាក៏ដូចជាប្រវត្តិខ្លះៗនៃបទចម្រៀងមួយបទនេះហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលធ្លាប់ដឹងអំពីប្រវត្តិនៃចម្រៀងមួយបទនេះក៏អាចសរសេរជាខមមិននៅខាងក្រោមវីដេអូទាំងអស់គ្នាបានផងដែរបទចម្រៀងចិត្តបួសនេះគឺបើយោងតាមការបកស្រាយអត្ថាធិប្បាយរបស់លោកសេងដារ៉ា គឺយើងបានដឹងនៅព័ត៌មានសំខាន់ៗមួយចំនួនដែលដោយសារតែគាត់បានធ្វើកិច្ចសម្ភាសជាមួយនឹងតារាចម្រៀងក៏ដូចជាកវីតន្ត្រីករៀមច្បងពីមុនអញ្ចឹងគាត់អាចប្រមូលព័ត៌មានបានហើយខ្ញុំបាទធ្វើការផ្សព្វផ្សាយបន្តនេះក៏ក្នុងន័យគាត់ក៏កាយឡើងវិញនៅចម្រៀងចិត្តបួសដែលមានអាយុកាលយ៉ាងយូរ មកឲ្យបងប្អូនបានឮឈ្មោះបទនេះហើយនឹងចូលទៅស្ដាប់សារជាថ្មីឬក៏បងប្អូនដែលមិនទាន់បានស្គាល់បទនេះក៏អាចនឹងស្ដាប់បាទព្រោះថាបទនេះពីរោះរណ្ដំចិត្តហើយរដ្ឋអស្ចារ្យចម្រៀងមួយបទនេះគឺមានអ្នកចូលរួមប្រគំជាបទភ្លេងនិយាយរួមគឺចម្រៀងមួយបទនេះគឺមានអ្នកមានទេពកោសល្យនិងស្នាដៃច្រើនណាស់ចូលរួមក្នុងការផលិតឲ្យចេញជាចម្រៀងមួយបទ បាទដោយក្នុងនោះរាប់ទ្រុឌទ្រោះមានដូចជាលោកសុម័តលោកម៉ាឡាពីលោកម៉ែប៊ុនលោកអ៊ុំដារាលោកយិនឌីកានហើយម្ចាស់សំនៀងនឹងគឺលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រតែម្ដងបាទប៉ុន្តែបទនេះមានការប្រែប្រួលដោយសារតែមានដំណាក់កាលនៃការថតបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលកំពុងតែស្ដាប់នឹងបានជ្រាបជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅចាំពីរួងទន្ទឹងទាំងឈ្មោះបាទ ប្រវត្តិនៃបទចម្រៀងចិត្តបួសនេះគឺជាប្រវត្តិស្នេហាពិតៗដ៏សែនជូចត់និងឈឺចាប់បំផុតរបស់លោកម៉ាឡាពីដែលជាអ្នកនិពន្ធទំនុកច្រៀងនៃបទនេះជាមួយនឹងស្នេហានារីដែលជាទីពេញចិត្តរបស់គាត់មានឈ្មោះថាចិនដានោះហើយសម្រាប់បទនេះគឺឃើញថា លោកតែងតែបង្ហាញនៅអារម្មណ៍ពីមួយវគ្គទៅមួយវគ្គនៅការសោកស្ដាយសោកសង្រេញខ្លាំងមែនទែននិយាយអំពីប្រវត្តិដើមដំបូងនោះគឺលោកម៉ាឡាពីនិពន្ធបទនេះឲ្យលោកសុម័តជាអ្នកច្រៀងនោះទេគឺច្រៀងផ្សាយតាមវិទ្យុជាតិនៅឆ្នាំ1965ហើយកាលនោះគឺច្រៀងផ្ទាល់ផ្សាយផ្ទាល់ដូច្នេះនៅពេលដែលមានការច្រៀងផ្ទាល់ផ្សាយផ្ទាល់នោះ ក៏មាននៅអ្នកដឹកនាំភ្លេងម្នាក់ដែលគាត់មានឈ្មោះថាលោកស្វាយស
đại ban cho rùm xâm rùa đàn trây nâng đặc plên nơi khăn nông chân năm 1964. Hai cả nốt cư lô xô mắt có chế nhẹ nịp bôn bọt plên, hai cốt có chế nhẹ chế điên toal phẳng đài. Và ta bạch bọn bà dương rôk chùm riêng ni, đại chế điên đại lô xô mắt cư bảo hai chia mình khơi như thế. Bà bảo hai chia ai miên nơi xâm nạc đám nơi vị trụ chiết ở rừng coi giang nà. Bà bàn tay bà nơi lưu bàn tay xung cung dương xoay rốt cư rộng ạch khơi chia sầm niên rồi bà lộ xung mặt lại. Bà bùa chùm nón nút. Chị riêng hói ọt miên ấy thọt tục tề. Bà ọt miên ở vầy thọt tục nô lại. Đối chân này hói đời xa tại bọt ní cư là bầy tô tìa. Hói tẹ tôn nâng rương lộng mà là bì quạt tà xê rương khuôn quạt tế bàn tay thôi ai. Nẹ sẽ đắp nâng rùm chua chất. Chân tới có thơ ai miên phà lật cam mũi. Đại chia phải là tất cả thọt thạc bà miền chung mô tha tếp áp xó quạt bàn tinh sức nơi bọt chùm riêng mùi bọt ní bì lột mà là bì lột sống mắt đầm bây dục tư phỏ lất nâng thọt xa chỉ thăm mấy đã thạc tại mặt đòn bạc chung bố phải là tất cả thọt thạc tếp áp xó ní đòi xa tại quạt trong bàn lột xin xí xa mụt từ riêng đối chân này hói quạt trời tinh sức bì nẹ nịp bôn tầm nục chơi riêng phóng bì nẹ nịp bôn bọt phá lên phóng nâng bì nẹ chấm riêng đàm đại chi nẹ chấm riêng đồng bốn cư lộ sau mặt phóng chẳng tới trời chấm này lôi nông ca tinh sức bì mà chắc sẵn đáy bà đàm bây chỉ ca bắt đầu đàm lại đối chứ nét quạt bán sẵn sông aoi lộ xin xí xâm mút tới chơi riêng chấm riêng mùi bọt ni đại ca nốt từ tù bàn tất bạc trong nguồn bây bọn riêng mà nâng mùi đầm lần nít cứ chìa vây đài chì ca rịp rộp rồi bọn nẹ sẽ chìa rộp dương bẹp bọn tên nâng bảo vật này bọn chùm riêng mùi bọn ni hai nữ bê đài miên ca thọt mây nút cứ trời bàn từ tù nữ nẹ cho ruộm nông ca rịp chom lên bà đầm bây ở miên hiệp bì ruộng bộ thả ní chỉ ca thọt chô thác, thọt tục. Bà mình mến đôi thọt, đôi bạc cung nông ca chỉ riêng sai bí tố là ta về sự chiến nửa tề. Chẳng kỳ trời miên ca rịp chom đậm bây xâm rất xâm răng ở miên quân hợp hiếp. Hai ai bà chên chỉ mùi nâng sản đáy, chỉ mùi nâng phá lật cắm. Rưu gọi cổng hôn thọt thác, xinh tiệt. Bà đôi chân nế, cổng hôn thọt thác, áp xò, bàn xâm rách thọt bọt ní làng vinh. Nơi chân năm 1977, đại bọt trầm riêng chất búa, cư nịp bôn bọt plên, bị đá mốc đòi lộ xô mắt, tùm nục chơi riêng đòi lộ mà là bí, xâm rô đòn trây, đòi lộ mẹ bốn. Hai nơi nông ca bọt cùng đòn trây nút, kỳ lưu xâm lên cột vì dù lông, đại thua ở bọt ní, sẽ đạp tư lùn lông lùn lội. Hai xâm lên vì dù lông, đại ẩn tôn ở rong bóng bốn, cầm bông sẽ đạp bọt nịp tòa nút. Cứ chia sầm lên đại cốt đòi lột ông đó ra. Lớp bình nít tới tiết kê có bàn bàn chôn sầm lên khlôi đó xanh khổ lùi. Đại sầm lên khlôi ní cứ plông đòi lột dân đi càn. Hai lột xin xí xa mút có bàn bàn chôn nơi à rõm nâng sô xiên tức đòm sầm niêng và cóp tức đòi ruột chiệt sẽ đập tờ pinh tờ chịa lõ. Đại bằng co ở bọn ní miền hiếp là bay là bánh một đó là sắp thường ngày. Cua bình chạy chun bóng bóng này bàn chế riêng phong đáy thá nơi nông ca thọt chùm riêng chô tha. Và tếp áp xó ní cư miên chùm riêng bị bọt. Đôi đặc chùm bàn thuộc lực cần lòng mà hái tha chùm riêng đã bàn chùm riêng tại bị bọt tê cư xài ế nâng xài bì. Hai tha tếp áp xó nút cư miên lê mà phây bí mà phây cút lưng lệch bí. Bà đài là chị tha miền chấm riêng chất buộc mà kháng nơi xài ế nâng mà kháng tiết chia bọt chấm riêng mà nô sinh chế tình á đò chư chạp đáy cứ bọt kênh con áp hộp đài là chị sinh nạ đáy nippon rồi bọt lộng mà lập bí hơi nippon bọt phá lên đòi lộng sinh xí xa mốt chấm này nẹ chấm riêng cứ ri chân đi xâm lên miếng rùa xe rây xa thịa bản chân bà bong bà ôn miền tha chấm riêng bí ni. Bà mùi ní cư miên chùm riêng bị bót đài xuất tài trị bót cầm sót đôi khỉ nìa. Bà ấy lớn ní dương bọ một đập nơi mà tệ dụng bò rồi bọ bóng bóng mùi chùm nuôn.
đại quạt bàn lược láng tẹt tôn từ nâng chấm riêng đại miên chấm nòng chừng tha chất bùa bà cứ một tệ bao nít khi mà đọ xong trên pi comment rồi bảo phụ quạt nơi nòng YouTube đại quạt châu từ snap hai bàn bàn chân dụ bao chỉ tràn đôi chi bà nè snap rồi bảo dướng quạt mua sầm niếng quạt bàn lược láng tha bịa bịch rầm lịch nơi ăn này bằng cọp từ đòi lâm xa giang chú chót bằng phật xôm sợ xa ở nơi sẵn đáy rồi bỏ cả vây chùm nguồn môn bật mèn bật chia bìa rùa rồi đom chất khẳng nà bằng to tiết miền nẹ sẽ đáp ra bỏ dưỡng cột mô chênh sợi ôn cột bàn bàn chênh mà tệ thá chia cầm bút bọt xâm nọt chất bìa rùa rồi ở vây tâm miền tê nơi khổng lộc đôi tớp chí riêng thâm mây anh chăng sẽ đáp tới chấm bạc lọ khẳng nà bà hai nè sẽ đáp dương mùi rút tiết quạt mua Nagara Vata quạt hạ bọt ni cứ chặn đau đuông chất rò bọc quạt bóng phốt bì prua tai luôn sở lanh nè rì mẹ chmua chân đá sở lanh khăn tam ổng vò dục chất giang ná có trong khói chân đá thư phụ bằng ngươi mần khoal hai đá chân tự bạch tạm đòn bà miên bóng ôn mà nẹ tiết đại con miên chung tha xuân sổ chiết con lược lãng tha xâm lên mía rồi bỏ lục xin xí xâm mốt miên cu bà điệp lái bọt chật bố nít bì rô nà bọt chẩm riêng rồi bỏ lục ta đọc chuộp khăn ông bè đông con khám mai cực cực rục đại nẹ chô chất sạp chẩm riêng rồi bỏ lục ta tiếng ọ bà nơi miên khẩm mân tra ơn tiết bóng bà ồn đại bàn sở xê sở xa nơi chẩm riêng mùi bọt nì hai chồng riêng chất bố ní bật chỉ chi chạp khăn nè sẽ đạp tư cư mà cái hai tha sẽ đạp hai chồng sẽ đạp tiết đó nè mong bốn cư ạch chê thôn tròn thế tụ bây chìa bọt cầm sát mến bình tái cầm sát khăn ông bài phèn mùi đà dương sẽ đạp tư cư chuộp chất đất ả rộng bà mình ai đọ chất bàn lời chồng riêng mùi bọt ní miên buồn vẹn hai cư bì rùa rôn đâm chất tài mà đòn bạn, xem ra khi bắt cứ cho chất bọt chấm riêng mùi bọt này nát bàn tay ở lần này bảo chấm riêng cứ chấm riêng ọt cá tế đôi xa ọt plain hay nà mùi ọt miền micro chấm riêng chẳng hả nà bọn bọn chẳng có chong an nư bà rô chấm riêng bạn đã chia tùm nốc cha đòi cả vầy mà là bí tất cả bọn bọn bạn sạp nơi ạ tần này chia ca an thế bà mần mèn chia ca chấm riêng nụ tê hai bọn bọn trong sản phẩm này xong chọc rộng YouTube tớ và khả năng YouTube đã bọt chất bùa tớ nâng bàn sản phẩm hai vẹn tí mùi xong nhớ bọt plên xong lên nẹ tô chất chi nẹ bùa bẻ đồn rộng cua bì bùa xin nài hà ôn cắt tô xếch mà nâng tô khla chùm nưa sẵn xá mong khom việt xin á ao dũng xào xài bạn chẳng tai mùi vẹn đập bốn bàn tay và chia ạ tình này nó cứ xì chùm rư nè mà vậy để chơi khăn cứ cắt tô xê mà nâng khá bà khá chỉ sạch xả hái của ta miền tô chả hơn hay xê chỉ sạch môi để kê giả lánh hay có bà quạt thư ở miền tô có màn tô đôi khá đấy nè bọn bọn nó vẹn tí bì kê xe bạch nía kê lia mùi mặt hay rương khá nhóm bọt miền khai chân nằm nặt và đầm mật chụp hẳn túc tay đầm bong xong bồn bỏ đầu ôi nhôm là ngôn khlâu lẹ xin nằm đầm báu lúc ọ xong khà bà cứ nực nông ní cứ miền ạ tình này bỏ tiệm cả lạc nìa bà cứ chỉ cả bệnh thiệp phóng hay có chỉ cả bà đầm luôn ai phóng hay mình tòm tiết nóng cư dương chô đó vẹn cái hào thao vẹn muối đài vừa ở chuộp chất đặt ả rõm nóng cư rồi phẳng nó hay bà chom riêng tực nè rục cà chiết bạc mê khám miên ở vầy bừng bãi bóng côn vị xa nà rước thông mô mùi đông cha chứ mua chân đà mà cha chứ mua sẵn xa xâm nọp chất bỏ quát đó nà ọc tư bạch há khăn nông niếm chìa bà đầy bà mẹn tên tớ lúc mà là bí sở xê thạc nông niêm chìa bà đầy ní bà sạch rừng bích
cứ mình toàn bàn chỉ bắt đây thế bố chân đá nâng ọt bồm sẽ lành quạt phóng mà hay nơi vẹ trong cầu cứ vẹ tị bấy chất ơi bố hai nơi lại sở nọ chăm bị rùa tình tình tiếng chmô đã ai con sở đầy mà sẽ lành khăn thế chân nâng khơi nơi tháng bộ bàn kê hay bàn con đã con chmô ấy thế nọ mà chà chà cho non đám cứ sắp ta sân tại cục khí hay ba cái này nâng cứ sân là nhà nam nè cực thà nâng bàn chì cu với bà ca con nâng bà bà đã chứ mùi chè bà sài đã chứ mùi chó thế nè bà to tích tiết chạ là khao chì vất rôm rương phẹt cái đây rôm hai bà lấy tù ai ai xay nông niêm xa mặt trọng chẳng bà chạy thà quát cứ chìa mà nụ xa mặt trọng tù dàng ná cứ mần prai chất bi chân đa lời bà bóng bóng tình ngọt khí bật chì bì ruông ná bà sơ sơ mình đặt bị mót mình men đời sao để chúng bạn châu chất nơi chấm riêng một đoạn nào mà hơi chết thật sao đi chấm riêng bạch bón có châu chất đôi khi nia còn được thay chấm riêng bạch bón bọt class sẽ nạp từ một plate tới coi dương mình xây chọn sẽ nạp đại bọt một đoạn đá sẽ nạp hai nơi thì chọn sẽ nạp mà đòn tiệt chẳng hết nè chẳng sơ đọc mà vĩnh chúng bạn lược chấm riêng một bọt nick cứ không cô bấm non chạy lệ chạy sai và bong phổ bàn chết đi sao và đá này bọt chết bua đại miền nè chấm niên chỉ tráng châu rôm không cà phơ bọt chấm niên một bọt ní ao lập bầy hai lập bầy mà đào sập thay hai cò nhà chun bọt chấm niên một bọt ní từ căn bóng bờ ôn tiếng không ngừng cà tết đập cầm san từng ngọc nia bà khi bắt số mình chóc cà phơ ở thà thị mai nơi chấm niên một bọt ní trầm tại bên này số bóng bờ ôn châu rôm mình chân mình tự dập bao tam cà cua bà nâng nón mình chun nơi chấm niên thay chỉ mình to tiết nè bề cày khán áp bên ní chấm bắt số mặc quần nâng sống cổ rụp lìa chết ơi buông hai nữ lai sò nong chăm piêng pi rung tùn tình tiếng chmuông đã ói con sấy ơi cha là khôn chi vất rôm rừng phẹn cả đây rôm hai pro lai tu ai ao say nóng niêm smong trăng chất ơi buông hai nếu lai sro non